Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru selamat beperindang selamat ninga ke cerita ari Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi nyu enda berasai nyu ka tengah hari hari tu. Diatu agi pukul 11.40. Enu aku berengkah becherita kita tu. Aku upload tu legi kira nyudah tengah hari. Nyadi peninga penatai aku ke dua kali sehari tu ba Dian Linang tadi sekali, Panggau Pengingat sekali. Nyadi ke sekali tu aku ka nampung ke kita cherita. Jentang ba tusun ke 14. Tu baru iya amat mangai dua minggu nyu udah tusun ke 14 sehari tu. Nyadi tusun ke 13 nyin kemari kitai sama bela udah ninga cherita Jentang deleka ka aku naka bala sida Jentang ke udah mujur amat. Ngalah ke munsuh. Iya ke nguji ka ngalah ke rumah sida iya. Tu bepun ari Sandai suba tu. Sandai ke dasuh sida Laing deh nipu tudah Jentang laban sida iya nemu Jentang meh orang ke tegal kering ba menua nya. Ukai orang laki nya sida iya ka nipu nya ngena anak iya Laing. Ngena anak Laing nya ke benama Sandai. Tang nama utai ke nyadi enda mujur sida iya. Enda entu ulih tipu sida iya baka nya. Ini kitai jentang tu suba. Kenu ku cherita. Nyadi berita jentang tu nyau udah datai kulu kili laban ke nyau ngelambung cherita orang laki. Kenu ku cherita orang laki pun enda ngering iya nya. Enda ngering jentang kenu ko. Nadai deh sida. Dua buah rumah aja sida ba sungai nya. Rumah Bundan enggau Rumah Rumpang suba. Enti kita ingat ke rumah Rumah Bundan tu suba ba nanga sungai tang udah apai Jentang tu ke mati suba sida ngerari ke empu nyu ari ulu Rumah Rumpang. Tang utai ke nyadi diatu sida ke rari. Ba rumah sida nya ke bisi ngembuan orang ketegal berani taja ke ukai orang laki. Nyadi nyau ambih menua nadai enda nemu orang cherita jentang tu. Sida ke dua buah rumah nya nibuh kira bela sida iya empu. Nyadi kenu ku cherita rumah jerita jentang tu nyau jauh jerita iya, iya ke kering berani. Nyadi nyau dedinga orang ke ari rumah Nugong. Jauh kenu ko rumah Nugong tu ari rumah sida Bundan sida Rumpang dia. Enda disebut sida menua nya salah amat ba ni menua tu tang tu jauh kenu ko orang ke rumah Nugong ninga rita jentang tu ke kering iya ga indu. Nyadi rumah Nugong tu endang kitai Iban ukai munsuh. Tang pengawa ke ka dikereja orang ke rumah Nugong tu orang bujang ke tu. Kenu ku cherita ukai kati ku nyebut nya ukai bujang tu udah mati mati bini. Nyadi bini tu suba kenu ku cherita. Mati laban munsuh lebuh maya seduai ke malam langkau umai, iya ulih ngerarika diri. Kenu ko cherita tu, bini Ganya, Ganya nama iya tu. Nyadi bini Ganya tu ke mati laban munsuh, kenu ko cherita lama tu udah ukai tak baru setaun dua. Tang sida Ganya tu suba sigi nadai entu tebalas kediri. Laban bekenya meda pupuk-pupuk ira bekenya. Ganya ulih rari bini iya mati neh. Uji enti mati bela mati nyadi ganya tu enda iya lari bini iya lalu dibunuh munsuh maya nya. Nyadi udah ganya tu ke ninga rita jentang ke kering agi ke nya indu kenu ku cherita. Nyadi iya bisi nal ati ka ngiga jentang tu. Laban ka ngiga jentang, ukai ka ngiga munuh jentang, ukai ka ngiga ngemedis jentang. Laban iya ke udah nadai bini. Iya amat-amat ngiga ka jadi enggau Jentang, ngicha ke Jentang ulih magi iya pengering tauka penegal utai ke diberi antu ngagai Jentang. Pia deh ko iya. Laban rita datai ba menua siti-siti enda sebaka kumbai diberi antu pengering penegal Jentang tu tadi. Ari nya Ganya tu lalu berunding ka ngiga Jentang. Nyadi amat bejalai meh nadai utai kenangi laban bini udah nadai seduai iya bini iya nya suba kenu ko empai bisi anak Ganya enggau bini iya tu. Nyadi iya endang sigi bisi ninga rita Jentang tu endang sigi ukai tunga kulu kili. Nyadi iya lalu baka nya meh lalu ngelelang kediri belelang jaku orang kelia belelang nya deh. Kediri aja iya. Tinggal ke iya ba rumah sia. Nyadi iya tu ba rumah Nugong kenu ko. Nyadi iya lalu ngena perau beranyut beratung. Begiga ke orang ke dini endur menua Jentang pia deh ko. Nyadi iya tu ke beratung datai ba menua ba pendai orang siti nanya laban te ngili sungai ke de tengah nya tadi endang bansa. Mayuh bansa menya ke bansa kitai Iban macham utai ke bisi enggau betanya dia nyadi ngiga betanya ke rumah jentang tang iya orang ke dipansa nadai nemu siti nadai nemu siko dini endur menua rita aja kala dinga pia deh ko tang enda nemu ba ni endur iya pia deh ko orang ke dipansa ati enti ke jauh baka iya nya meh orang bela enda nemu kenu ko nyadi nyu ke puas puas tadi. Iya ke beratung beranyut begiga ke menua nya. Nyadi nyu bisi kepuas nyu bisi ke orang nunjuk ooh agi jauh meh ari tu pia deh ko nya. Kira bayak meh nya. Taja pan disebut orang agi jauh tang nya kira udah bisi ditemu kira nyamai pamaya udah temu ne pia kita. Au nadai entu. Medih kitai enda nadai nentu nanggul enda asal iya udah temu kitai jauh enda jauh laban kitai sigi ngiga nya pajak ke nya meh. Nyadi iya sigi baka nya enda leju enda bansu enda badu sama sampai ke iya nya betemu enggau jentang. Laban tuju iya ukai jai enda baka tuju sandai suba. Tu kitai Iban sandai suba ukai Iban. Nyadi iya endang sigi amat ka ngiga lalu ka jadi enggau jentang. Laban ka bebalas ka pemati bini iya kenu ku iya enti iya udah bisi utai dikena. Enti iya agi tubuh murus baka nya enda iya berani. Nyu ku jaku ka bebalas legi nyu iya mati. Aa nya kebuah iya keran ka ngiga jentang. Orang ke semak-semak enggau iya lapa deh bisi meh selalu betanya ke utai engka bisi ngembuan utai ke baka nya. Tang enti orang ke bisi raja berani ke bukai kadang-kadang ukai utai kembuan ke nya ke endang baka jentang tu utai betulung antu tulung orang panggau semua ngan nyadi dibagi ke utai baka nya deh. Semina enti iya ngemai orang nya ngayau ngiga menua orang nya menua munsuh nya baru ka nyadi tang bukai iya ga bedengah. Nyadi kenu ko cherita Ganya tu. Ka iya empu nengkah ke jari ngagai munsuh baru iya puas ati. Taja pan ukai munsuh ke munuh bini iya nya asal iya udah bedengah iya puas ati. Tang diatu enda ulih bedengah iya. Iya ngasai kediri sapa iya deh. Ne nya meri iya lari suba ninggal ke bini iya. Bini lalu mati. Kenu ko cherita. Nyo nama deh ukai tak sebulan dua. Ganya tu ke. Begiga ke menua sida jentang. Nyau ke puas kenu ko cherita, iya lalu betemu enggau orang ke rumah rumpang laban diatu deh pama bisi nemu rumah orang masuk sungai lalu masuk sungai laban rumah lama sida sida jentang suba rumah bundan suba ukai enda ba nengah sungai dah nadai nya nadai duan. Nyadi nadai temu mutai dia. Nyadi iya mudik sungai nya lalu betemu orang ba rumah rumpang kenu ko nasib iya meh nya. Nyadi orang ke rumah rumpang madah ooh enda jauh nadai deh jauh merau deh kulu kia. Ari dia meh rumah sida nyentang enti deh amat beguna ke ka begiga kia. Pia tuai Bundan nama tuai rumah sida dia. Pia deh ko orang ke ba rumah rumpang nya. Madah ngagai Ganya tadi. Kenu ku cherita iya. Nyau lelak meh nya kayuh pajak meh laban amat ka ngiga menua Jentang. Nyadi ba runding iya enti sema Jentang tu enggai jadi enggau aku enggai ka aku amat mih iya ka meri aku utai ke bisi dikembuan iya nya puas mati aku ngambi kena aku bebalas. Pia deh ko. Runding Ganya tu tadi. Nyadi nama deh enda lama iya datai ba rumah sida Bundan. Nyadi datai ba rumah sida Bundan enda orang ngangau niki niki mih tang orang dia endang sigi amat manah lalu dikangau ke orang niki. uhh Nyadi iya lalu nyaut enda kita ngangau niki niki meh ku tu akih unggal laban endang sigi amat ka nuju rumah kita nuju menua kita dek meda penyauh aku tu. Berapa jauh aku tu pia deh ku iya. Ari pila pia deh ku iya. Aku enda nemu tu utai disebut orang tu. Ari pila aku tu merau begiga ke menua kita tu laban ke bisi utai ke dinga aku patut endo aku nyangkai ke penusah aku tu ngiga iya pemendar aku tu. Nyadi nya bisi dipadah ku rumah orang ke meh kilik nya tadi. Nyadi enda lebu meh aku temerau ngiga utai tu amat tetemu ke orang ke sigi ba tuju ati aku. Pia deh ko Ganya nya tadi. Meda baka nya aku gaga meh dia meh jentang deh nadai mindah tadi bisi dia deh seduai mindai iya. Pia deh ko orang. Nyadi kenu ko cherita umur Ganya nya nyau iya nyu nyau agi enti nitih ke ukai entu ipak jentang, jentang tu. Agi biak agi. Tang meh ati ganya enti enti jentang nya ka nang sigi amat ka jadi enggau nya. Iya nemu laban berita jentang tu nang sigi datai ba sida ukai semina kering lalu agi kira agi biak meh empai belaki bisi datai ba sida din. Aaa nya kini kebuah ganya tu ke meras ka ngiga kenu ko iya. Laba aku engka pia meh. Nyadi nama deh niki tadi iya perlu berandau enggau. Tuai rumah Bundan dia madahka pejalai iya nyadi detusi iya ari pun kebuah iya ke bendar mutus ati keran ka ngiga orang ke nama Jentang. Laban ke datai ba menua kami din datai ba kami pia deh ko iya rita Jentang tu ke kering tegal sereta berani siku ari indu ke bisi ngembuan pengering ulih ngetanka menua enggau rumah baka kita tu. Nyadi aku endang sigi tuju ngiga tu nyadi benasip meh tu engka ditunjukka antu ka betemu iya aku nyau ulih datai ditu. Pia deh ko Ganya nya tadi. Nyadi tuju ke pejalai aku tu amat amat ngambika kita bela ninga bela nemu. Ngagai kita salah sangka meda aku tu ke ngiga jentang. Aku tu bisi penusah nyadi kami nuam bini aku bemalam langkau umai nyadi tenda mukai mukai maya nya kanua ta dalah ke munsuh. Munsuh nya enda ga bangat mayuh bisi ngempat tauka ngelima iko da peda. Nyadi aku laban ngasai kediri. Sigi enda telaban ku orang nya. Pia deka ga nya. Dia aku tu tadi alu ngemai bini aku rari. Kandua bini aku sama rari. Tang aku enda nemu nama kebuah bini aku tak enda tegal nemu nya bisi terap bisi tingkap tentudi aku. Aku enda sigi enda malik ke belakang meda iya tak nadai ba belakang aku. Aku lalu majak diri rari. Enda nemu iya idup enggau mati angka iya nya belalai. Engka iya terunding ke bisi runding ke belalai. Nyadi aku tu majak ke aku mulai kediri ngerari kediri. Pia deh ko Ganya nya. Nyadi nya udah hari siti aku ngemai kami serumah ngiga bini ku nya meda ke nadai datai malam nya. Nya sekali meh enda entu jauh bini aku ka tinggal bukang. Pala iya udah nadai agi. Nya baru ku nemu bini ku nya ulih munsuh. Tang taja pia aku nadai runding kena aku bebalas laban ngasai kediri nadai penegal pengering. Nyadi pia mega kami ke serumah nya. Ka meh sida nya debai aku begiga ke nya. Tang mah ngiga sebelah langkau umai. Sebelah kampung nya aja nyadi ke ngemai sida ngiga ngalah ke rumah. Sida iya empai sanggup ga laban sida iya pekurang ba lebih baka aku tu. Nyadi ka ngiga orang ke patut dibai. Pia deh ko. Ganya nya tadi bejako enggau sida ke dia. Nyadi aku nyu bisi ninga rita jentang ke ba menua kita tu. Nya kebuah aku tu nyu ngiga kitu. Ngicha ke angka jentang nya ka meh ke debai aku nulung aku ke petusah baka tu. Laban aku enda sigi amat sayau ke bini aku nya. Nya meh kebuah aku enda ngira lelak enda ngira siang malam aku ke beratung sampai aku ke temu ke menua kita. Nya baru ku tu badu ngiga ke bukai. Nyadi ngambi ke pandak agi utai ke dicherita. Penatai aku kitu kira minta tulung endo jentang nya meh. Pia deka dendo kia. Jentang nya udah ke meda jentang nya agi biak deh. Nyadi tuju iya tadi ari menua nyin nang ka jadi enggau jentang laban kira iya tuai orang ke nama jentang tu. Ngambi ke jentang nya ulih meri utai ke dikembuan iya. Nyadi kenu ku cherita jentang te enda entu munyi enda ninga ke nyebut munyi nya. Laban kebuah jentang tu enda munyi enggai utai ke baka utai ke udah. Laban utai ke udah baka nya meh. Sandai suba ke datai ke iya manis baka nya meh jaku. Ari nya jentang tadi tak diau diri enda entu nyaut. Nyadi tuai rumah Bundan ke nyaut. Nyadi. Eno dek udah ninga penatai ganya nya ngagai menua kitai kitu. Nyadi enti nitih utai ke sebut iya nya tusah meh nya. Enti nya patut ditulung kitai, tulung ga. Tang ingat utai ke udah nyadi ba kitai ditu anang tu kepapa endar. Nyadi tu tepanggai ngagai dek berunding. Enti utai nya patut tulung ku dik, nyadi enda kami ngelak ke diri. Nyadi enggau magang kitai tu ngiga kini ke tunga utai ke patut digiga kitai. Nyadi pia mega kitai anang ukai rumah kitai tu aja, orang ke ba rumah rumpang pen patut dipadah kitai enti ganya nya amat minta tulung kitai bebalas ke pemati bini iya nya. Pia teko. Nyadi kenu ku cherita maya nya. Jentang sigi empai nyaut. Enda nyaut ka tauka enggai ngagai sida iya. Angka iya agi ka beratika ulah ganya tauka pendiau ganya lebuh ngenatai ke rembuk iya. Nyadi meda tudah jentang enda nyaut dia meh tuai rumah Bundan lalu bejaku baru. Nyadi unggal ganya nya kita bela meda. Kitai utai ke disebut utai ke deka deh udah dipadah kami tu ngagai endu jentang nya. Tang iya empai bisi nyaut reti nya angka iya empai entu mutus ati meh ke diatu. Angka iya agi berunding. Iya malu orang ke baka nya deh. Udah betul utai ba runding udah temu iya utai nya patut ku iya uhh nya baru iya ulih nyaut. Iya enda entu ka nebah nyawa sengapa. Kitai nemu orang ke baka. Enu jentang tu enda entu mansut utai ke enda menuku. Nyu nekang amat iya enti udah madah au ku iya uhh nya baru kitai berunding baru. Pia deka tuai rumah Bundan nyadi meda baka nya kenu ku cherita Ganya lalu nyaut. Nyadi akih sagi agi kita ditu empai nyaut. Aku ka tauka enggai nulung. Aku sigi enda rari ditu laban aku enda nemu ngiga orang bukai ke patut nulung mantu aku ba utai ke begitu. Laban ke ditemu aku ari menua kami nyin ke dinga ku rita endang sigi kita ditu aja lebih agi ngagai endo jentang nya. Tang nganti iya ke berunding meh. Enti iya kasih ke aku tulung meh aku tu. Tang enti enda kasih ke aku enda meh aku nemu bejaku agi. Tu aja meh utai ke ulih kenatai ke aku ngagai kita mantai ke sebana aku tu. Pia deka. Ganya nya tadi bejaku enggau sida ke dia. Nyadi randau sida lalu putus dia. Jentang tu tadi nadai nadai nyaut utai ka enggau enggai. Nyadi meda baka nya ganya lalu empai mulai ke nempuh ari endur nya. Kenu ku cherita. Iya agi diau ba tuai rumah Bundan. Nyadi nama-nama pengawa tuai rumah Bundan sigi ditulung iya. Nyau bisi menuju hari. Ganya nya udah diau dia Jentang pan nadai meh berunding. Nadai nyaut ka tauka enggai kenu ku cherita. Nyadi nyau ke puas-puas kenu ko dia meh indai Jentang tu tadi lalu nanya. Nanya Jentang. Meda Jentang tak nadai bisi runding nyaut ka tauka enggai utai ke dikenatai ke Ganya nya. Nyadi Jentang lalu madah ke indai iya. Nyadi indai aku ukai enggai nyaut dik ke meda utai ke udah nyadi ba kitai dulu suba. Enda aku ulih nyaut nya deh. Nya ukai utai disaut aku. Pia deh ku Jentang. Bisi orang ke patut nyaut nya ila madah ke aku nya baru aku mutus ke ati. Tak seagi agi nya nadai madah ke aku. Aku sigi enda nyaut nya enda patut disaut laban aku tu jera. Pia deh ko Jentang bejaku enggau indai iya. Nyadi kenu ko cherita lama endar ga Ganya nya udah datai dia. Nadai ga orang nya madah ke Jentang nya tau tulung tau ke enda. Nyadi reti utai ku Jentang tadi iya nganti orang ke nulung iya nya madah ke iya tau manah nya baru iya ka nulung laban iya jera udah de ka de bunuh sandai suba. Haa amat ingat amat iya pengawa kereja sandai. Enggai ke ganya nya tak nipu baka nya taja pe nya bansa kitai laban iya ingat. Mayuh enggau orang nipu ngena bansa diri empu enti utai nya udah pedih dulih ke orang ngena chara tipu baka nya. Mayuh utai ke baka nya nyadi. Nyadi jentang tu ka bejaga-jaga tang nyau pengelama kenu ku cherita nyau bisi setarang dua tarang ganya nya diau ba rumah Bundan dia. Nadai meh utai nya madah ngagai Jentang deh. Tau tulung ke enda tau ditulung utai ke baka nya. Nya. Nyadi nyau ke puas-puas nyau ka tusah ati amat ganya nya tadi laban ngandal ke Jentang ke dikarap ke iya. Iya endang sigi penuh pengarap. Nya mih sampai ati iya ke ari menua ari pila kenu ko merau ke iya lalu madah kediri enti Jentang nya ka jadi enggau iya. Iya sigi ka jadi enggau Jentang. Ngicha ke Jentang nya ulih meri iya utai ke dikena Jentang nya lalu awak ke ganya tu ulih bebalas ke. Pemati bini iya pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita nyau lama laban menda jentang nya nadai nyaut. Nyau bisi ati putus pengarap meh ga nya tu. Hah. Malu amat meh aku tu. Pia deh ko ganya nya tadi. Orang ke dekarap ke nulung aku nya enggai. Iya indu ka aku mejal iya legi nyau malu ga aku. Nyadi enda deh tulung aku enda iya nulung aku agi utai nya enda alah kereja aku enti beketu nyamai agi aku tak munuh diri awak ke mati ari aku ke nanggung pemalu tu. Pia deh ko runding tudah ganya enti iya enda segama runding manah deh. Nya tang utai ke ngejentang nya ukai nya ka nyadi dibagi. Kenu ko cherita. Nyadi enti menua tiga hari tu da jentang nya nadai nyaut madah ke ka tauka enggai kira ganya iya tetap ka munuh diri meh nadai tuju ke. Malu iya ari menua suba iya enda sigi udah madah ka ngiga jentang minta tulung bebalas ke pemati bini iya nya. Kasih amat enti diri serumah diri semenua enda ga berani bai ngayau kiya. Nya ka peda ngiga orang ke patut da bai. Ha enda pia kita baka nya ka. Nyadi runding ganya tu suba sigi amat runding ka bebalas. Nyadi kenu ko cherita enti iya ke meniga hari nyau sehari nyau dua hari nadai ga jentang tu nyaut iya nya udah kelalu lama. Diau ba tuai rumah Bundan. Manah amat tuai rumah Bundan tu. Sapa-sapa temuai ke datai orang ke tesat enti nuju sida kia endang sigi ba tuai rumah diau. Ukai semina tuai rumah Bundan tu aja. Tuai rumah bukai ke nya enti orang datai orang tesat endang sigi diau ba tuai rumah. Adat orang kelia. Semadi meh orang ke enggau sida begulai te betemu enggau bekampung di kampung semua sida iya ngemai orang nya. Enti sida enggai meri nya ngagai tu rumah nya baru nya nyaruk enggau sida iya. Nyadi tu laban orang datai beketu ngagai rumah endang sigi diau ba tuai rumah kenu ku cherita. Nyau ketiga malam amat nya sehari nya meh enti jentang nya nadai nyaut ka munuh diri ganya tu suba. Ari ke nanggung pemalu pia ne ko iya. Nyadi te enda mukai-mukai jentang malam nya lalu mimpi betemu enggau orang ke endang sigi enggau nulung iya ke ari suba. Nya pendiau re tu kingat kita ukai baka pendiau kitai mensia tu. Tubuh nyu baka lanyi-lanyi lengan nyu besigur besai bentuk-bentuk pia pendiau. Tak datai ba Jentang. Ii Jentang. Enda kasih dek ninga sebana Ganya nya. Nyadi amat tusah Ganya deh ukai orang nipu dek Ganya nya. Endang sigi amat minta tulung. Tang nya meh ngelama tu aku sigi empai madah ke dek. Awak ke dek berunding bekeni ku runding dek. Nyadi amat teguh runding dek. Enda entu alah tipu orang deh enti beketu jentang. Aku udah meda udah macha dalam deh enda entu ulih nyaut utai sebarang. Nyadi amat tau enda deh tu dikarap. Nyadi siku ari indu ke berita ba menua kita tu nadai orang bukai ulih ngalah ke deh jentang. Nyadi pengawa ganya nya ke datai iya endang sigi amat minta tulung deh. Iya ke bendar iya minta utai ke bisi kembuan dek. Nyadi tuju iya datai kitu ari pun sigi ka jadi enggau dek. Tang meda dek biak jentang iya nyu nadai runding nya agi tang ati iya tetap minta tulung dek. Nyadi begitu aja ngambi ke iya puas ati. Pegila jentang aku bisi mangka ke pun minyak. Ba tengah laman kita nya. Nyadi kira ka ngalih-ngalih hari aku mangka ke nya. Nyadi dek madah ngagai Ganya anang madah ke orang bukai deh padah ke dek ngagai Ganya aja. Ambi iya api iya ke nyadi ba makai lumut inyak nya lalu asuh diidup ke enggau kayu nyadi ambi iya beras berau lalu panduk iya ngena api nya. Nyadi nya enda tau mayuh enda tau galau-galau panduk iya asi nya udah mansau lalu empa iya siku aja. Anang magi enggau orang bukai. Nyadi iya deka kering baka dek. Pia dek ko orang nya tadi bejaku enggau Jentang. Dek anang madah ke orang bukai padah dek ngagai Ganya siku aja. Kasih ke iya. Pia dek ko orang nya tadi. Nyadi udah orang nya madah utai ke munyi nya ngagai Jentang, Jentang Palup Dani. Apu. Amat nesal meh aku tu tenda nyaut ganya nya suba deh. Kasih meh enti beketo. Manah meh tuju nya datai kitu. Pia deh ku Jentang. Enti iya nya biak ka Jentang tu jadi neh tang laban iya meda ganya nya nyau mua deh nemu bini iya pun udah mati deh laban munsuh. Ni enda Jentang tu empai kala belaki. Ka jadi enggau Sandai meh suba enti. Sandai nya tak mujur suba tang sandai nipu iya tak enda nyadi. Nyadi kenu ku cherita dani iya ari ari nama nya ari siti pagi deh iya lalu ngipa ganya nya ke bisi pansut. Nyadi kenu ku cherita iya mega nya nya pansut ke tanjau ba ruai tadi enda iya bejako laban iya berati ke orang bisi ba ruai iya enggai bejako enggai ke dinga orang. Iya mega nya nya ke tanju, angka ka kemi, peda jentang lalu gutuk-gutuk bejalai nuju ganya nya ke tanju. Angka ka kemi siko entai baru ka melesit ke iya agi kini tang meda jentang tang gutuk-gutuk ngagai iya simpan baru berasai enti sirat tang basah neh. Utai nyudah ka pansut jentang lalu bejako enggau iya nyadi jentang nya mit jako enggau iya. Ganya nyadi. Beketu utai ka dipadah ku ngagai dek. Nyadi ki ngalih hari tu legi. Andi dek bisi ninga nitar meletup peda dek lumut inya iya ke dipangka ke nitar nya. Bisi api nyadi ba lumut nya. Nyadi lalu didup ke api nya tugong ke dek enggau kayu tambah dek kayu bukai nyadi api nya kena dek berapi. Tang dek berapi anang mayuh kira ulih empa dek sekali. Nyadi nya enti dek udah ngambi nya dek ka kering ka tegal. Pia dek ko Jentang nya madah ke iya. Nyadi kenu ku cherita nya aja utai ke dipadah ke Jentang. Jentang lalu mupuk mulai kediri ngagai tanyu sida kin empu udah ke madah utai menya. Jentang nadai madah ke sapa-sapa, madah semina madah ngagai Ganya aja. Kenu ku cherita. Nya meh sehari-hari nya Ganya nya tadi kenu ku cherita nganti nital ke bisi bemunyi. Iya meduduk enda jenuh ga ba ruai pansut ke tanyu enda lama gi iya. Nganti maya ke chukup endur utai nya ke meletup. Nyu ba sia hari nyu ali hari ngalih hari. Hari pukul satu enti kitai ke bisi jam iya ke kebul kebul baka nya laban nganti ke ngalih hari. Kira pukul satu tu udah ngalih hari nyadi utai nya lalu empai bisi meletup nital kenu ko jentang nya. Nyadi iya nya tadi udah sedia ke berau udah sedia ke utai kena manduk nama nama utai kena manduk berau nya. Keria enda nemu nya bisi periuk nemu nadai tang masuh ari panduk ngena nemu ngena ruas nemu nama tang iya udah sedia ku utai nya. Pia neh berau berau tuan rumah nya udah disedia ka. Iya nganti nital nya ke meletup. Kenu ku cherita tak kira meh nyau chundung nal mata panas nya baru nital amat tak bisi meletup. Nital nya meletup. Peda iya pun inya nya tadi amat te dan inya nyau balat enda depangka ke nita. Sida serumah nya nyebegau meninga munyi nita nya. Sekali sida iya meda inya nya kenu ku cherita amat ta balat enda api te deh nemu dan inya utai ke rumut rumut ke ka enda empa api nya. Sida ke bukai tadi ninga nita nya ke meletup. Lari udah sida ke meda utai nya angus dia deh. Enggai kenita nya meletup baru. Iya ukai idup deh pangka kenita. Angus deh baka ke tangkap karan. Tang meh ganya deh peda sida lalu nurun ke tanah. Ngaga ngagai pun inya ke depangka kenita. Alit enda ati sida orang bukai rari ganya nya enda. Nyadi ganya nurun ngagai pun inya kin jam kitai lalu nurun ga ninggal kitai. Nyau 32 minit. Bekeni enda meh ganya ti ila ulih kena iya tebalas ke pemati bini iya udah ngena nya neh. Amat kering enda ka orang makai utai dipanduk ngena api pangka kenital. Nyadi ba tusun ke 15 kitai ninga. Peninga cherita Jentang ba tusun ke 14 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 15 dinga kitai baru uhh pegila nyadi ku minta kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share. Ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ba channel tu. Nyadi enti kitai nyu bebanding ke nyau dua iko orang ke ditulung nital ditu ila. Bekeni gaya sida tu. Nyadi nya aja aku selamat bejalaika pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.